Ano? Ano to yaw? Siyempre, may kinanglan, may approval kaliwat. Siyempre, ate kita Ano lang. Kagawad liwit. Oo, wow. Kinanglan may approval ka. Ate kita Dito tawad dito tawad. Diba? Patulog ka bata. Oo. Love kita kaya ate kita Oh. Ano man? Ha? Katarugi. Ala, kani mo nakubog. Nakainom lamang. Hoy, asawa ko! Harap ka naman! Anong asawa ko?